Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun! Efirde İstinat Qırım programması. Bugün aprelniñ onı ve dünyada qırımtatar jurnalistikasınıñ künü qayd etilir eken. Yani 135 yıl evelsi İsmail Gasprinskiyniñ Terciman gazetası dünya yüzüni körgen edi. Ve işte bugün de böyle bir fırsatnen faydalanıp, diasporada halqımıznıñ aydın temsilcilerinden biri olıp ve jurnalistika saasında ustazımız da sayılğan Zafer Qaratay ile bağlanmaq imkânımız oldı. Selâm aleyküm, Zafer ağam! Sizni Kiyevden selâmlamaqtan pek memnünmiz. Aleyküm selâm! Men de İstanbuldan, Türkiyeden sıcaq selâmlarım yollayım. Ebet, siz, seyircilerimizge hatırlatayım ki, siz yıllar devamında endi Emel mecmuasınıñ muarriri olasıñız, em de aynı zamanda jurnalist ve rejissörsıñız. Zafer ağa, mümkün olsaydı, şimdi esas işleriñiz aqqında soramaq ister edim. Soñki vaqıtları nasıl leyhalarnen oğraşasıñız ve nasıl haberler beklemek kerekmiz sizden? Sağ olun. Men bu künden munasebetinen em İsmail Gaspralını ve bizim medeniyetimizge isse qoşqan bütün yazıcılarımıznı, matbuat hadimlerimizni Allahtan rahmet tileyim. Aqiqaten onlar bizge çoq büyük bir, şanlı bir miras qaldırdılar. Ve bu munasebetnen de künümizde Rusiye işğali altında olğan Vatanımızda, başta Vatanımızda olğan jurnalistlerimiz olmaq üzere, Bütün yazıcılarımızın, jurnalistlerimizin, gazetacılarımızın ve televizion hadimleriniñ matbuat künün hayırlayım. Ben bugünki künlerde şimdi televiziondan alâqalı pek bir proyektim yoq. Azırlıqlar bar. Bu proyektler biraz zaman ala amelge keçirilmesi. Amma bugünki künlerde bu Emel dergisiniñ neşir işlerinen alâqalanamız arqadaşlarnen. Bizde Emel dergisiniñ neşrinde pek professionel arqadaşlarımız yoq, hepimiz aveskâr olaraq işleymiz. Amma bugünki künde özellikle Rusya tarafından işğal etilgen Vatanımızdaki küreşni añlatmaq ve dünyağa bu Rusya işğalini dünyağa köstermek içün bizim küçlü propaganda yapmamız lâzım. Onıñ içün Emel dergisiniñ Bu olğan vaziyetlerni eñ yahşı şekilde añlatacaq şekilde azırlamağa tırışamız ve qolumızdan kelgeni qadar Türkiye boyunca ve dünya boyunca bizim qırımtatarlarnıñ milliy meselesini añlatmağa tırışamız. Zafer ağa, mümkün olsa edi Emel mecmuasınıñ abunelik leyhaları, yoqsa nasıl etip oña, onı elge almağa mümkün olğanını ögrenmek ister edim, seyircilerimizniñ haberi olsun. Elbette, Emel dergisine yazılğan e-mailnen bizlerge yollağan her kesge biz onı ücretsiz olaraq, para talep etmeden yollaymız. Bunı biz Emel Qırım Vaqfı olaraq neşir etemiz. Bu Emel Qırım Vaqfı bizim büyüklerimiz tarafından, onlarla beraber biz bir 1986 senesinde Emel dergisiniñ neşretilmesi, temel maqsadı Emel dergisiniñ neşretilmesi olmaq üzere tesis etken edik. Bu vaqıfqa bağışçılarımız bar, insanlar deyler ki, mına biz bu Emel faaliyetlerine bağış yapamız. O münasebetten, ebet ki, Emel alğan insanlar göñülli olaraq isterlerse bir bağış yapa bileler, amma hususan Emel dergisini talap etmek istegen er yerge, dünyanıñ qayerinde olursa olsun, biz postanen yollamaq mümkün. Yeter ki, Emel'in saytı bar, emelkrimvaqfı nokta org degen saytımız bar, ya da bizlerin sosyal medyada, Facebook, Twitter, diğer yollarnen, e-mailnen bağlanıp, talep etken her kesge yollaya bilemiz. Amma ne yazık ki, bugünki künde Qırımğa yollap olamaymız, çünki Türkiye Qırım'ın Rusya tarafından işğal etilgenin resmiy olaraq tanımay, biz de qabul etmeymiz. Onıñ içün biraz üzülemiz, bunı qoldan yollamağa tırışamız Qırımdaki oqumaq istegen insanlarğa. Poçtanen resmiy olaraq Qırım, Rusya dep yazmamaq içün böyle bir poçtanen Qırımğa yollap olamaymız bugünki künde. Zafer ağam, e-mailge sizge yazğanlarğa siz de yollaysıñız mecmuanı degende, onı basılı, derc etilgen şekilde yollaysıñız, doğrumı? Yoqsa pdf, elektron şekilde de yollaysıñızmı? Biz şöyle yapamız, elbette, basılı olaraq da yollaymız, ayrıca e-mailden biz onlarğa şifre beremiz, onıñ üstünden hem Emel'in basılğan sayıların, hem de eski mümkün. Biz bugünki künde proyektlerimiz bar, Emel'in bir 1930 senesinden künümizge qadar neşretilgen bütün sayıların İnternet saytına qoyamız. Neçün buğa şifre beresiñiz deseñiz, istegen er kes qolaylıqnen bağlana bilir. Bunıñ içün bir para talep etmeymiz. Çünki dünyanıñ çeşitli yerlerinden, üniversitelerden hocalar, doktora talebeleri, master talebeleri bağlanalar. Ve biz bileyik ki, bizge muracaat etken insanlar nenen alâqalana, bu alâqalanğan insanlarnı bileyik, onlarnen munasebetlerni inkişaf ettireyik ve ya maqale yazmağan, yazmaq Emelge Qırım meselesine meraqlanğan insanlarnı bileyik deyip bu sistemanı qoydıq. İstegen insanlar, elbette, e-mailnen talep ete bilirler, biz bunıñ üstüne şifre berirmiz. Dünyanıñ istegen yerinde oturıp Emelniñ mevcut sayısını ve eski sayılarını oquya bilirler. Ve 1930 senesinden berli bu mecmua derc etilmekte edi ve bilgenim qadar ilk sanları Romaniyada basıla edi, doğrumı? Umumen alğanda, böyle bir leyhanıñ emiyetini siz nasıl bu emiyetke qıymet kesersiñiz? Bakın, Emel dergisi diasporada uzun seneler Qırım Türklerniñ yegâne sesi, qırımtatarlarnıñ yegâne sesi olaraq neşir etildi. Rahmetli Müstecip Ülküsal ve arqadaşları Dobrucada bu Emel dergisini meydanğa ketireken de, elbette, Qırımnıñ azatlıqqa qurtarmaq içün Qırım milliy areketine bir faydası bolsun dep bu mecmuanı çıqarğan ediler. Bizim insanımız Seyitmer İstanbuldaydı o zaman, mektüp yazıp Müstecip Ülküsalğa Emel dergisiniñ Qırım türkleriniñ, qırımtatarlarnıñ milliy neşir olğanı olmasını talap etti ve onlar da qabul ettiler ve Emel dergisi o seneden başlap künümizge qadar bizim tamamen milliy areketimizge bağlı, ta İsmail Gaspıraldan, Numan Çelebi Cihanlardan, Cafer Seydahmetlerden birinci Qurultay devriminde tesis etilgen milliy prensiplerimizge bağlı olaraq Ve künümizde 91 senesinde meydanğa ketirilgen Qurultayımız ve Milliy Meclisimizniñ prensiplerine bağlı olaraq, qolundan kelgeni qadar, küçüniñ yetkeni qadar bu davamıznı, sesimizni dünyağa añlatmağa tırışqan bir jurnal. Emel on bir sene Romanyada neşir etildi, amma cenk vaqtında bütün o o devirdeki basma usullerine köre hurufatı degenin, o zaman qurşunğa tögülip böyle qalıplarnen yapıla edi. Bütün bu hurufatın Qırımğa o zaman alman işğali altında neşir etilgen gazetalar içün, jurnaller içün bu hurufatın Qırımğa yollağan edi. Ve 1960 senesinde Türkiyede ğayrıdan neşir etilmege başlandı. Ve bir 1983 senesinde işte biz bir grup arqadaşlar, Hakan Qırımlı ve diğer arqadaşlar bir arağa kelip, Bu bayraqnı, bu vazifeni Müstecip Ülküsal ve o büyüklerimizden devraldıq, bugüngi künge qadar da ketirdik. İşleriñiz oñ kelsin dep tileymiz. Alla sizden razı olsun. Ve Zafer ağam, böyle tarihten bir kereden zemaneviy vaqıtqa avuşsaq, siziñ fikiriñizce, şimdiki vaqıtta halqımıznıñ ve belki diasporamıznıñ ögünde bu jurnalistika hususında olğan esas çağıruvlar nasıldır ve nasıl şekilde buña azırlıqlı olmaq kerekmiz siziñ fikiriñizce? Bakın, bugün dünyada bütün herkesin Amerikasınından Avrupa Birliginde qabul etkeni kibi küçlü bir Rusya propagandası var. Ve bu propagandağa qarşı bizler pek sıqı çalışmaq, küçlü çalışmaq kerekmiz. Bu bizim dünyamız sadece slav tilleri qonuşqan bir dünya değil. Bütün dünya tillerine hitap etken neşirler çıqarmaq kerek, yazılar yazmaq kerek. Bu hem jurnal boyunda, Hem de eli qalem tutqan, til bilgen, bütün qırımtatarları boyunca biraz jurnalistika öğrengen, biraz yazmanı bilgen, bizim meselelerimizni bilgen insanlar olaraq bu sesimizni bizim Qırımda, Qırımın bizim vatanımız olğanın, şimdi Rusiye işğali altında olğanın ve bunıñ Qırımın kelecegin ancaq qırımtatarlarnıñ belgileycegin bütün dünyağa köstermek kerekmiz. Onıñ içün de bütün dünyadaki arqadaşlarımız Bu jurnalistlerni çıqarmaları lâzım, neşretmeleri lâzım. Sadece bir tilde değil, pek çoq tillerde bu işlerni yapmanı becermek kerekmiz. Şahsiy özüñiz bu potentsialğa nasıl qıymet kesersiñiz? Yani halqımızda, diasporamızda, Ukrainanıñ qıtaiy qısımında yoqsa başqa yerlerde böyle bir imkânlarımız bar ekenmi aceba? Elbette, bar. Yeter ki, biz bu konuda iyi teşkilâtlanayıq, iyi çalışayıq, bir-birimiznen iyi bağlanayıq. Biz, meselâ, Dünya Qırımtatar Kongressi cıyıldı, bütün dünyadan, diasporadan insanlar, Qırımdan, Ukrainadan ve diğer yerlerden insanlarımız keldi. Belki tarihte 1783 senesinde Qırım işğal etilgen soñra biñlerce qırımtatarı Qırımnı taşlap çıqmaq zorunda qaldı. Bu bir dezavantaj edi. Amma künümizde bütün bu dünyağa ve qalğan qırımtatarlar da işte 18 Mayısta sürgün etilgen ediler, hala sürgün yerlerinde qırımtatarları bar. Biz aslında bütün dünyağa istemeye-istemeye dağılğan ve bütün dünyanıñ pek çoq yerinde, belli başlı memleketlerinde yaşağan qırımtatarlarımız. Aslında bu qadar tecrübe ve bilgi birikimi de bizim içün de bugünki künde bir avantaj. Ve bu yerlerde de Qırım lobisi, qırımtatar lobileri meydanğa ketirmek mümkün. Bunıñ içün de yeter ki insanlar İsmail Gaspralınıñ aytqanı kibi, ki bugün işte Tercüman gazetasınıñ neşir etilgen künü, milletini sevep olsañ, elinden kelgen işine başla dersiñiz. Bugün her kesniñ qolunda cep telefonı bar. Cep telefonında dünyanıñ neresinde ne şekilde oturap olsa, Twitterdan, Facebooktan ya da başqa sosyal mesler vasıtasınen özüniñ halqı içün, milletiniñ kelecegi içün bir şeyler yapması mümkün. Yeter ki buğa bu insanlarımız işansınlar. Ebet. Çoq sağ oluñ, Zafer ağam. Yayınımıznıñ soñunda yurtdaşlarımızğa bir de bir tilegiñiz yoqsa hitabıñız olsa, buyurıñız, bir daqqa vaqtımız daa bar. Men, haqiqaten, Qırımdaki bu insanlarımızğa büyük ürmet duyam. Haqiqaten, Qırımdaki bu qahramanlarımıznen ğurur duyam. Biz şimdi serbestlik bir memlekette yaşaymız, serbest er bir işimizni raatça yapamız, fikirlerimizni serbestçe ayta bilemiz. Amma Qırımdaki arqadaşlarımızın Rusiyeniñ işğaline boysunmadan halqımızın umumen yapqan küreşine büyük ürmet duyaman. Allah onlarğa küç bersin, sabır bersin. Elbette bu qaranlıq künlerden de bir aydınlıq künler kelecektir. Zalimin zulmü ebediy olaraq olmaycaqtır. Mutlaqa zalimlerin de soñu kelecektir. Buña işanayıq. Yeter ki bu künlerde biz özümizin küçüne ve Allahqa güvenerek birlik içerisinde küreşimizni alıp barayıq. Çoq sağ oluñız. Siziñ fikirleriñiz, tilekleriñiz içün sizge teşekkürler bildirem ve kene de hayırlı künlerde körüşmek ümüti ile sağlıqlaşamız. Sağ oluñız. Sayğılı seyirciler, işte, istinat noqtası olaraq Qırımnı tanığan vatandaşlarımıznen bağlarımıznı devam etemiz ve bugün jurnalist, rejissör, Emel mecmuasınıñ muarriri Zafer Karatay ile bağlandıq. Sizge de hayırlı vaqıtlar tilemeknen sağlıqlaşamız, ilkeride körüşeyik.